You are most welcome to the most exciting, most entertaining program in the north. Asafeeli saha, kpe ka a wumdi a nyaɣisim balli kam zaasa naŋgban yiŋga. N yɛn pilila binshɛɣu din gbaai ŋmanpirigu na niŋ Dagbaŋ zabaɣigu ti tabili Ghana ni West Africa zaasa. Luɣili kam zaasa ka a yi be, m bɔri ni a pahi n zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni. Na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti a kana ti ʒini ni ti zaŋ your number one comedy show in the north, Asafeeli saha program ŋɔ zuɣu. A ni nya asafihili ka lahi nya kpɛrigu puuni yɛtɔɣa kam din kɔɣiri ka bihira di bahi bahindi sinii nima. Sinii pala din yirina, dinnim zaasa nyɛla din yɛn paai Ghana awa yiŋga sunsuuni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti a niŋla program maa buyi zuɣu. Tuuli ti malila sinii gahindili ni ti zaŋ ti a. Sinii maa din nyaaŋa, ti lahi mali asafihili ni ti zaŋ li ti a ka a di anfaani pam din be di puuni. Yes, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, sinii palli nyɛla din yina. Lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din viɛli pam ka bɛ pii yuli boli lala sinii ŋɔ maa M-ba Saaji. Ŋun nyɛ M-ba Saaji, bɔzuɣu ka bɛ boli lala sinii ŋɔ maa M-ba Saaji? Di nim maa zaasa nyɛla a ni yɛn baŋ shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ ni sinii maa binshɛɣu shɛli din tu ni a gba kpɛhi li nuu ni ka di anfaani din be di puuni. Di nim maa zaasa nyɛla a ni yɛn deei shɛli. Di tooi bela ti nyɛla bɛn yɛn zaŋdi taachi lan zaŋ ti a ka a di anfaani maa. Amaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, yes, Mister Ibu nyɛla ŋun kpɛna nti tabili Ali Wanda nyɔhini nim maa yi baani. So yɔhimiya, yɔhimiya yi superstar, the nyɔhini superstar Ali Wanda, o nyɛla ninvuɣ so Yes, ŋun mini Mister Ibu kpɛna ni m mini ba ti zaŋ program maa di zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn yɛla mi m ba Saaje yɛltɔɣa lala sinii ŋɔ maa m pun yɛla ya di nyɛla din yina ka mali yaa pam ka man lahi yɛn yɛla bee a yɛn ŋmɛla nangban kpeeni sinii ti yirina ka Mister Ibu be di puuni ka so yɛn yɛla sinii maa di yaa ni yɛn nyɛ shɛm di zuɣu hali ka man yi bi lahi yɛla ni sinii maa di nyɛla binshɛɣu din tu ni a kpɛhi nuu ni once ka n ku boli Mister Ibu yuli a na bi pili guui. Mister Ibu sinii palli m-bala ŋɔ year 2021 and beyond ka pii yuli bolli M ba Saaje. Yi marhabi. N goyi ya. Zuŋɔ dabisili ŋɔ M ba Saaje zuɣu n-ʒili ti. Tɛɣu ti na kana a sani Mister Ibu, M ba Saaje ŋɔ maa m bɔri ni a yɛli ti lala sinii ŋɔ maa yɛtɔɣa din sani ka di yɛra. Yɛtɔɣa dibaayi ka di yɛra. Okay. Di yɛrila paɣasaribili mini nachimbili ni beni n-di tab wahala shɛm. Ka di ti yɛn bahindi bɛ zaaha ni daa lo nia shɛli la, ka ninvuɣ yɛrigi kpɛna nimaani n-woligi ʒirilana ka chɛ yɛlimaŋlilana. To a mi ti shɛba zaya ni paɣiba ŋ-ŋmari ʒiri pam, ka paɣiba maa mi shɛba zaya ni ti dabba ŋ-ŋmari ʒiri. So lala niriba maa ni kpɛna nimaani maa, to nimaani ka ti yɛn deei n-woligi ban ŋmari ʒiri. ni ban mali yɛlimaŋli ni ku yɛn zali li shɛm bala ka naan chɛ din bala maa mi nyɛla ninkura gba zaa n biɛni n zaŋ bi bilim ni diɛm ka ti yiɣisina lɛbi ninkura ka Naawuni maa ka bi puuni yino nyɛ ariziki so ka ban bala maa ban ni nyɛ o zonim pahi maa ka ban lan lɛbigi o boys bee o bidiriba so di gba zaa ni ku chaŋ shɛm n bala maa. So n ba saaje ni yɛri ti yɛltɔɣa shɛli Ali Wanda na puhimi nyɔhini nim maa superstar nyɔhini superstar maa kpɛna zuɣu dabisili na ku bɔri ni a puhi nyɔhini nim maa puhiri Nyɔhini so. sokam zaa n puhiri sokam n ti tabili n fans nim maa zaa. Okay. So Ali Wanda mi eh, n ba saaje puuni role din sani ka a play. To eh, n ba saaje puuni mani n nyɛ nachimbili so ŋun bɔri paɣasaribili maa. To din ka n ba Saaje ku yɛli ma. O so a mini a mini paɣasaribili maa n-kpe dawoniya puuni yi nyɛ bin yɛn gahim tin ya shɛm. To. As to whether ŋun mali ya maa. Ŋun mali ya So maa. let's look at sinii maa experience. Ka zuŋɔ ka a kpɛri film ni but I will say lala sinii ŋɔ maa n-nyɛ one of movie shɛli a ni perform viɛnyɛliŋga paai di puuni. How was the experience? Wula ka a feelira a ni ŋmaai lala sinii maa? Yɛlimaŋli lala film ŋɔ maa ni ŋmaai li maa n feeliya pam. N wum nyaɣisim pam ka chɛ ka yɛltɔɣa bila n-daa niŋ dindali. Mr. Ibu, lala sinii ŋɔ maa apart from nyini banim mini banim be di puuni ka di niŋ tabata? Kaman a ni ku mi li shɛm as usual maa, film maa nyɛla din yi n nyɛ yɛm pɔŋ ni na. So n nyɛ yɛm kpɛrikpɛriti gunda maa zaaha be di puuni. Loya gbaɣinli beni, piɛhinli beni, labizɔro beni, kpaaroo beni, m ma baamuni beni, Maimuna tutukum nyihiri be di puuni, naba wura be di puuni, kusa be di puuni, ka naan che sambani ni ti ni yina ti invite shɛba, m ba Naa Sam be di puuni, m ba Adam Taapoli be di puuni, m ma Rahi be di puuni, bihi piriba Sharifatu Isa be di puuni. Bɛ zooya, bɛ zooya, n ku tooi zani kpe ŋɔ ni n dii kali ba, bɛ galisiya pam. Ka naan che ka taali ka taali gba zaa be di puuni ni paɣasara ban mali gbuna gbuna ni maa. Ŋun be siji maa ti gahi ninvuɣu maŋa niŋ di puuni pam. An kali an kali actor shɛba maa a ku kali almost 10 actors ka bɛ zaa nyɛ hit. Hit characters, yeah. Bɔ daa influence a choice of characters? A daa naan tooi ku zaŋ hali bɛ niriba anahi bee ata m-pahi maŋ zuɣu but ka a ku tooi ku nya ban dahim dahim more than 10 ka bɛ zaa reenira. Bɔ daa inform a choice? Well, um, n yɛri li mi biɛɣu kam. Man moto n pa bala kaman ti bee n niŋ film ka di nyɛla ti ku sanila sani bee ti ku yimina ti kpɛri kpɛri ŋɔ maa ka di bi shihiri ninsalinima ti yi ti niŋ lala film ka di bi shihiri ninsalinima din ŋuna ti bi niŋ mi maa so n mi mira zaa mini ti ni pa ʒi saha shɛli ŋɔ maa biɛhigu maa chanila ŋɔ di gbuligirimi di zuɣu a yɛn pii characters shee a pii ban be laa maa so N tiɛha main reason daa ku bala maa like biɛhigu maa bi lahi niŋ easy ban bi yɛri pa yɛrimi ban bi ŋmari ʒiri pa ŋmarimi ban yɛri like di ku a ni ku lahi tooi zaɣili ŋɔ ŋɔ n-nyɛ o ɛhɛ so shee a ku kpuɣi ban gba zaa ku tuli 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 maa n zaŋ ba niŋ di puuni. Ok ti kpe yuun palli ni year 2021 a first movie shɛli a ni release m bala 2021 And I'm, n mi ku miya ka ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a mali film nim pam. Bɔyi chɛ ka a first movie in 2021 ka a decide ni n ba saaje ka a yɛn zaŋ n tina first ka di pa any other movie? Uh, ka ni di pun yɛla ti niŋdi li mi doli biɛhigu maa binshɛɣu shɛli din na beni din ka ti niŋdi ti films maa tinim bi niŋdi yiriŋ ti ni nyɛ yɛm nima tinim bi niŋdi yiriŋ Ɛhɛn, shɛba beni ka niŋdi yiriŋ, amaa tinim bi niŋdi yiriŋ. So tinim niŋdimi doli din beni. Okay, so trend maa. Ɛhɛn, tinim niŋdimi doli trend maa. Ɛhɛn, so a na kuli lihi n di je ni n to n-kahigi sinii maa yɛtɔɣa zaaha. To amaa a na kuli lihiri pumpɔŋɔ yɛtɔɣa shɛŋa din na kuli beni, a ni kuli mi yɛtɔɣa shɛŋa din sɔɣi ni din beni zaaha. Eh, a lihi m ba Saje ka bɛ nyɛ nyin bom n shee. Okay. Eh. A, a, Ali, chaŋ bɔha controversial question ŋɔ. A yuli n-nyɛ yɛm puuni nachimba, like nachimba maa bɛ yaɣiya ka bɛ zaa yino kam nyɛ ban kpaŋdi bɛ maŋa ha n-ti pahi nyin maŋmaŋ zuɣu. So like bɔyi daa che ka kaman a kpahimbu puuni bɔyi che ka a pa eh, lala nachimba maa zaa Mr. Ibu daa bi yuusi so n-niŋ lala role maa ka ti piiga. A kpahimbu puuni bɔyi daa che ka o ku bi pii so ka di ti nyɛla nyin ka o pii. Because the likes of Corporal Wanzam nima, Yelo Yelo, Kpaaro nima, Mahamad 69 bɛ yaɣiya. Yɛlimaŋli ka a bɔhigu maa viɛli zaa. To a yi yuli Mr. Ibu actor kurili n-nyɛ o ka o mali bini maa baŋsim. A gba ayi to mali niŋ. So kafin ka Mr. Ibu ti yɛn yihi film na o yɛn yulimi road ŋɔ ŋun bɔŋɔ n-tumdi kaman o play li ka che niriba maa yaɣiya. N size beni ni ban garima so naan tooi ku yuli bi puuni n-nyɛ so so baŋmi ni maa ni tooi play lala role ka di niŋ viɛnyɛla so din daa che ka o di o yuusi maa ka che n wumiya ni kpaari o ka o daa yuusi ni ka a daa ni kpaari o bi viɛla a kpaari o bi viɛla na Ali n daa yɛli ni kpaari o bi viɛla ni lala role maa ni di bi bɔra yirin nice guy nice guy so woman swag so is it true a daa shiri swap la Kparo la yaro. I know. Kparo, kparo. Kparo nice guy ma o. Kama ko nyɛ nice guy ka ana o bi viɛla. O viɛla, n bɛ yo. Kparo viɛli be. Ma gba. Kparo o na nice pam. Okay. Eh, ba mi kparo o gba zaa mala rules. Okay. Eh, ka naan che di ti gba zaa sa. Ha gba zaa sa. O yi ban viɛli maa yi mali rules. Ka ka che kparo. Ai kparo. Ma yɛn pahi zuɣu ka ti liri Ali gonda. Eh. Ai, man ku nyahim ka lee pahi A ka ti lihi kaman Ali ni yɛli maa, ɛhɛn, maa daa ni kpaari o tooi veeni la yirim binŋmahi ni o mini piɛhili kaman binŋmahi. So Ali mini kpaari o lala role maa di bi di like a understand o so di daa pa binŋmahi. So a mi ni daa yɛli ni kpaari o mini piɛhili bi tooi veeni la binŋma chɛra chɛra maa. Eh, so ka ti daa decide a ni daa kuli yɛli la ka ti daa decide ka di Ah, okay kaman daa yɛli la ŋuna ŋuma ŋuma nyɛ ka sokam gbubili gba kaman yɛn yɛ ba ban yuuni maa ban gba kuli nyɛ piɛhili mini kpaaro ka ka di nyɛla bin ŋmahi Na din ŋmaa n piɛhili yɛli bela bin ŋɔ ŋmahi chɛra polo eh, kpaaro mi boroboro zimbu o awumiya yin na program ŋɔ ka Ama chaŋ program kushaɣu ŋɔ ku naani ka na zuɣu. labi nyɛ kushaɣu yɛla maa yi pa Di maagi ka a daa Ka kura. lamna. Mr. Ibu, let's look at working with Nasara Production. This time around, a mini ba tooi collaborate pam in terms of a movie distribution. Wula n-nyɛ working with them because your producers wa hali hali n producer ya na daa ti liri producer so ti kibo churi. A mini Nasara production work ŋɔ wula n-nyɛ li? Di chani viɛnyɛla. A producer ka ninvuɣ maŋli m-bala. O bi nyari ka yɛra. Abdulbasit kuli chiri. So naa daa tima gbaŋ shɛli la ni di bi chaŋ ya naa daa O bi nyari ka yɛra. Maa mi working with somebody maa kuli nyɛla understanding each other. Okay. First n daa yɛrimi ni kamani like ti yiŋɔ ti ka producers but 2021 ka ti pa bɛ binyɛra pam taɣaya so yiŋɔ ti mali producers ka so dabiɛm mi ka mi zɔri ka yɛri laa maa like n pa nyɛmi kamani like ti yi bi understandiri la taba. Okay. Ti mali producers because a ni tooi yɛli ni zaɣila niŋdami n-ŋɔ like producer yaa ka za o niŋdami n-ŋɔ ka so ŋun ti yɛli ah no o mi niŋ good pam o that means a mini o a ni yi bi understand taba so ni ku yɛn yɛli shɛli nyɛla for now nasara n na ku nyɛ the best n mini o understand taba o kpaŋ o maŋ pam like a mini o yi mali alikauli Di niŋ o n yɛlimi, di bi lahi niŋ o n yɛlimi, amaa di bee nyɛla kooliri ka a bi kpuɣiri bee ka a kana bɛ ti yɛn ni a gbaai bia ka a kpari a shitɔɣu ka kuli ka zahim suma ka n yɛri maa o ɛhɛn ka a kpari a shitɔɣu ka zo n-kuli ka bɛ bɔhi a je. Bee ka a dee a yaɣi shitɔɣu n-kali shitɔɣu dibaayi pahi ka chaŋ ti ʒi shɛli polo di mi ka a na kali ɛhɛn shɛba tooi niŋ laa bee o Abaasi ni wahi yɛtɔɣa shɛŋa ka a yɛri li ŋɔ. So Nasara like I, I, I like the guy I like the guy so din mi ku nyɛla because amaa mi kamani di pun biɛhigu pun nyɛla ups and down a ni tooi niŋ bin ka di chaŋ ma ti niŋdi films maa ka di zaaha dari paari ti ni zahandi li shɛm so ni zaŋ film ti a ka di bi chaŋ viɛnyɛla like just call me and tell me Baa ya ayi ŋɔ ya ma binkɔbigu m-bala to yi ti kari a nyɛla a binkɔbitali maa ni ya ni chɛ ka a nyɛli I will make sure ka a nyɛli ya Kamani a be yoma daa nyɛ o dali Baasi baasi ŋɔ ŋun daa kpa ma Ali Wonder saɣisigu din sani ka a mali na a zaŋ ti a actor taba di baa bahindi ban yiɣisiri na like wula n-tu ni bɛ be din tooi catch the attention of the superiors maa kamani Mr. Ibu ni ni nya shɛm ka tooi ti a lala very important role ŋɔ maa saɣisigu din sani ka a mali ni a ti. Okay, ni mali saɣisigu shɛli n-zaŋ ti n actor taba especially ti bipola ban yiɣisiri na n actor ŋɔ maa jilima n-ku nyɛ li ni a zaŋ ti ban be a tooni a ni di saha ka bɛ gba zaa yuli a ka a gba zaa nyɛ so amaa a yiɣisina ka di nyɛ a malila jilima n-kayi. Ŋun be a tooni a bi nya ka o nyɛ so, a ku yɛn be shɛli polo a ni ku be maa, a ni ku be maa. So a ni ku mali yɛltɔɣa jilima ŋɔ ka a ku yɛn jilima jilima n-ku tu ni a mali tiri ban be a tooni. Okay. Jilima as in what? Because ya ŋɔ yɛla is it nyu bɔbili chaŋ ti sɔŋ ni kpaŋ bee no gala bee bee a nyɛ a nyɛ bipuɣimbila mi ka a chaŋ ti dɔni flat. So di din bee bee no gala ka ba di niŋ ka a wumsi silimiin nohi ka bɛ nyɛri gala bee a guli ba mi. Eh, be ma ma kama an yɛrima kama lee pahira. Oh, okay. So din chɛ kama yɛ o kahigili maa because eh, ka ba nyɛ paɣaba. Eh, so that ka bi ti. Eh, because bin tooi ni okay paɣaba ŋɔ a jilima shɛli dɔni flat. Sometimes no gala maa gba zaa bɛni. An mali no gala. Yeah, an tooi zaŋ na. An tooi mali chani tiri kpamba maa. Ka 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 bi ŋubira. Ka bi ŋubira. Eh. Bee kaman kpina. Eh, paɣaba maa mi tiri bi maŋ viɛnyɛliŋga. A yi chaŋ di a kpem sani o din kuli nyɛmi ka a pupu o ka paɣi o nɛma ka kuli a yiŋa. O nyɛ dakoli m-bala ka Di pa maa nuu lan kani. Okay. Ŋɔ maa ŋɔ ti na ku zaŋ ni ti kuli ni ti ku niŋ asafeeliya lala particular portion ŋɔ maa ŋɔ di garigi ti. Asafeeli ka ti ku niŋ ni ti zaŋ tin ya. Yes, ti na ku teeriya ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ m ba Saaje nyɛla din kpe daa Luɣili kam zaasa ka a mi ka bɛ kɔhiri sinii nima, cham ti bɔhi di yɛla m-piigi. Ban be katinsi ka bɛ mi bɛ yɛn nyɛli luɣ shɛli polo. Nambanima nyɛla din be screen maa zuɣu, a ni tooi boli li Naawuni gaafara bɔn wahi a ni yɛn nyɛli luɣ shɛli polo. Ti ni chaŋ ti deei lala sinii maa taachi. Taachi maa nyaaŋa ka ti labina din kam beni ti ni zaŋ tahi di chaŋ shɛli. Asafihili saha NTV zuɣu ka a gbubi ŋɔ. Ka m bɔri ni n chɛ ka a baŋ n nyɛla bundaan karili ya ŋɔ zaa ha. Bɛ. Ninkura ni daa be biɛhigu ni shɛm ka Naawuni daa larigi Mister Ibu bi ni, o daa zalila o zaligu ni nir ŋun ba buŋa, o ku tooi wuhi ni o ku wum buŋ bimfom nyom o ni daa gbibi o ninkur tab ŋɔ shɛm m-bala. A nyɛ ya nasa paɣa ya o nyɔla kpaligu a da mi paɣa o nyɔ zilimbo man paɣa mi o mihimi. Ka hal o yi zal o zaligu ka so yiɣisili, o ni dahindi lan yiŋa. Tɔ ma yaala mi yi pun ka ba a daangbee, a ʒimi ni lala ka a di pun bɔri li. Sinii shɛli din tu ni a ti zaɣim m-bala. Ayai zaɣisi! Walijina vambali baaji marimari, a di bolila a kufu yuli da kani, waɣira kpa taba da kani. Naanzu buɣi nyiri ku be yuma ni yɛn zaŋ li ka di nyɛligi n-tabili ka a nyɛli. Me nah need no funny ma fi waste my time. I am who I am, so me still keep shine. Yɛm sheegi zuŋɔ m bɔrimi ni a understand. Bɔ ka n niŋ? Ban kuli ʒiya ŋɔ ka n yi dan ti laɣim today you will see. Abewa, Abewa yɛlima Naawuni. Ŋɔ ka ti shɛ shɛm maa. Ŋɔ bala nyɛro. Nasa, shɛti karo. Are you stupid? Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi juma m-be Ataya. Palli saha shɛli kam zaa sa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti ni kuli yoli zaŋ taachi shɛli ti a maa dini n nyɛ n ba saaje 1 and 2 n na ku teera yi lala sinii maa nyɛla din kpɛ daa NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaa sa ka ti paara na CMB jiranbiisa maa zuɣu ti bala daansi ni radio jɛsi di zuɣu luɣuli kam zaa sa ka a yi bɛ ka tiŋ ni yoma kamina ka ti mina puha yooi taba daguli kam zaa sa ka a yi mali ti nyɛla ban yɛn molli ti dunia yaangi zuɣu zaa sa nangban yinga ka ti mina zaa sa di anfaani shɛli din bɛ di puuni N ba Saaje yɛtɔɣa ka ti na kuli yɛra. Mister Ibu, n ba Saaje, lala sinii ŋɔ maa yi polo ka di ŋmaai? Di ŋmaala tamali ŋɔ baa ka lee ŋmaai fam bɔbili. Ti giliya pam, ti giliya pam. Ti giliya pam. Ti ŋmaali nyɔhi ni, Lamashɛɣu ni ya polo ni target. Ti chaŋ chaŋ pam, ti chaŋ chaŋ pam. So let's look at cost. Lala particular sinii ŋɔ maa a kali kpɛrikpɛriti shɛba ban be di puuni more than 10 ka bɛ zaa reenira ka ti lahi nya luɣ shɛli polo paɣasara ka bɛ be pool ni all lala binyɛhiri maa Nimaani maa nimaani maa n first time daa bala ka n ŋmaagi film one scene la ka record kaman lala Naawuni zuɣu m ma bia ŋɔ daa o di shɛhira So, so, so will you say kaman laɣ shɛli a ni ku niŋ lala sinii ŋɔ maa ni maa din pay you off? I'm hoping so because fans maa hope ka ti mali. Okay. So ti ni niŋ na ti zaŋ wuhiya di kpanila yi mi gba zaa yina ka di n ti sɔŋ ti ka di da. Because Yɛlimaŋ yɛri ŋɔ a ti ku zaŋ binbiɛɣu yina. Ti ku lahi niŋ lala. Kamani swimming pool ŋɔ a ti ku bo tahali zaŋ zali m-booi kom niŋ di ni ka yi ni bi kpɛri. No, ti ku niŋ lala. Shee ti ku chaŋ bɛ ni duɣiri koma ka yɔri shɛli polo because store ka ti tiri maa a baŋ la bɔ salinli ka ti salindi maa. Ti mi salindi li mi based on ti ni nya binshɛɣu shɛŋa. So a yi niŋ li na ti paai binshɛɣu shɛli shee a niŋ li. A niŋ li booli di bɛ n chaŋ di niŋla fake so ti daa ŋubi laɣiri pam ya course maa ŋun daa chaŋ high so ti ku kpamla di ti fans maa jaande bi pun supportira so ti yaa yɛriba ni bi lahi support ma bi yɛn ni bi ku disappoint ti to ti gba zaa ku disappoint ba inshallah. Let's look at Mr. Ibu. A pun contribute a quota to Dagban kpɛrigu zoosim puuni ka na mali nia ni a tabi sɔŋ ka di zoogi. Currently ti ni kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ Mister Ibu sɔŋsim din sani ka o kuli bɔra ti ni kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ ni o lahi niŋ gari o ni pun niŋdi shɛŋa tiri ti maa. Di di ku tum ni n yɛn ni laɣiri ba n be yɛn ni laɣiri n be yɛn ni laɣiri but ti bɔrili o n be yɛn ni laɣiri a nya pumpɔŋɔ din kuli nahindi ti paai nyɛla ya viɛla ni loori suma Naawuni zuɣu din kuli nahindi ti m-bala maa doo din tahi ka n yɛn deei ni laɣiri maa kamara shɛŋa ti ni yuusiri maa ayabo di tu ni ti chaŋ ti ka ti mini silimiinsi maa bee ti mabihi kambɔnsi ŋɔ ka ti ni tooi maɣisi taba irin picha mini yɛltɔɣa shɛŋa polo ba liɣiri ni kani maa ti kuli yuusirila kamara bibihi shɛŋa ti gba zaa yaani ni tooi nyani maa ba alhamdulillah ti compitiri ba. Eh. Ali, n bɔri na nyin zaŋ 1 minute bee 30 seconds ku yihimi tiŋ kam din be Dagbaŋ nuu ka yihi fɔŋ kam din be Tamale nuu nyɔhini nim konko. I think a fɔŋ nim konko ni yɛn dam ba saaji. Ka yɛtɔɣa bihi. Ka yɛtɔɣa bihi. So n bɔri ni a di nyɔhini nim maa fiila m ba saaji ni yina shɛm ni lala sinii maa ni viɛli shɛm ni bɛ ni tu ni bɛ tabi sɔŋ shɛm. To a yuli m ba Saaji filim maa yɛlimaŋli di tula di tula so ka n di ku bɔri ni kaman nyɔhi ni nyɔhi ni kaman ŋun kam bɔri ni kaman o nya binshɛli shɛli din be filim maa puuni ŋun kpaŋ o maŋ ka o bo filim maa shee because filim maa n tiɛha man maŋmaŋ ni actor a n bi act kaman lala filim maa Naawuni zuɣu so n di ku bɔrimi ni kaman nyɔhi ni bia ni paɣasara mini nachimba zaa sokam zaa ha ka sokam piigi di zaɣ yinga yinga n kuli ti yuli li ka nya binshɛli shɛli din be di puuni. Ali Wanda yɛri maa daa yɛya ni a zaɣa bela paɣasari shɛba ban be indasitiri maa puuni maa ni din che ka a dii bi yirina sinii nim ni maa ni n yi ku chaŋ location ti ku nyɛ paɣasaribila to a mi nuu tom maa nyin tamdila acting maa takahi yɛla wula ka a yɛn respond tili ok n ku tooi yɛli ʒiri ka bi ŋma n mi ku tooi yɛli yɛlimaŋli ka bi yɛli domin shi a se doo ŋun ŋuna to bi ti ku yɛli ni kaman ni a be biɛri shɛli ni n ŋɔ a shiri bela dinni a gba to amaa a yuli li Di bi niŋ yɛlimaŋli di bi niŋ yɛlimaŋli amaa ti ko n gbubili mi lala o ti ko n gbubili mi ka che Ka che bi ye bi ye maa ka che bin ku yɛri maa zuɣu ka che ʒiri n nyɛli Yeah. Mr. Ibu, new year, new things. Yeah. Fans of Mr. Ibu, apart from Basaji, bo min bo n tu ni bi expect from Mr. Ibu. A yi lihi 2020 ŋɔ maa beginning ti yina ni Baby Rukaya 3 and 4. Okay. Chaŋ ku piligi di di ending maa na 2020 ending maa na ti daa kana kpɛŋ ŋɔ ni bini NDC NDC NPP niriba daa dali ka daa nyɛ din daa chaŋ shɛm di bi chaŋ shɛli ka ti lahi kana ni Baby Rukaya 3 and 4 so pumpɔŋɔ ti zaŋla m ba Saajina N yɛrila n fans maa zaaha kaman ŋun kam daa lihi ni kali filim shɛŋa ŋɔ maa, o nyɛ din daa chaŋ shɛm. So ŋɔ maa lan kana. 2021 Naawuni yiko puuni, Naawuni yiko puuni ti be n yina ni filim chɔɣifu. Insha Allah ti kpuɣila nia ni kaman dee ti yɛn zaŋ li mi ka di duri ŋ-ŋɔ. Ayabo. So ti yɛn make la sure din yina ni din yɛn yina maa ti yɛn chami ka din yina maa ka di yaa gari din pun yi yina la. Naawuni yiko puuni ka ti yiko puuni. Ti mi ku tooi niŋli shee fans maa n-sɔŋ ti. Ya polo ka a bɔhi maa gala gala because a ninkuri taba maa ban bi tooi kana kpe ka yɛn bɔhi ba a niŋ gala gala sinii hali ti ni lihi taachi maa luɣ shɛli beni ka yi da bindirigu diri na ka lɛbigi ŋmana maa ka ka di pili taɣi ka yi noo noo wurim li like ya polo ka yi nyɛri lala binyahari maa because ninkura n-nyɛ ya di mi ka bihi n-niŋdi so lala hankali maa yaɣari yirina. So daa ŋme o ŋahili yaa ni a ti nyɛ fɔn bia ni fɔn ninkurugu n-dɔɣ o. Ɛɛh maa ba yi ka fɔŋ ni bɛ ku tooi bɛ n-dɔɣi a tiŋkpaŋa amaa ba yɛn be fɔŋ ni ka naan dɔɣi a dee fɔn bia maa ɛɛh so Naawuni ni yu shɛm nyɛla ninkuri shɛba ban be di puuni maa since maa pirigili bani n-daa tiri ma li ɛhɛn so n je ni n di yɛli pam because din garila a ni be di 3 and 4 ni eh, din garila a be di 3 and 4 ni. Quick one saha maa nyɛla din din paai zaa but quick one 3 and 4 ŋɔ maa like how long ka niriba tu ni bi expect because sometimes niriba ku tooi complain ni 1 and 2 yi yina di yuurimi ka ka 3 and 4 ti naan yi yina n ba Saaji wula ka a arrange li. Um, yɛma yɛra ti pun ŋmaai 3 and 4 maa. Okay. Ti ʒi saha shɛli ti pun ŋmaai li. Wow. So, eh, Pirilan de ni producer nim maa ka correct maa zuɣu. Mm-hmm. So din di niŋ ka di yɛn nyini di yɛlli maa. So Ŋmaa ŋmaa daa zaa nyirigi n-nyɛ. So, ti ti naan tooi ku laɣim yihi di zaaha na. But ti bɔri ni ti tin ti ba. Because ti yihi films maa bɛ bi daari li. Okay. Ti ni yɛn gili zaŋ ti ba. Ka yɛ bi kɔhi ma. ka paai bi bi nyɔri ka zaŋ laɣiri maa ti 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 ɛhɛn so so na mini kɔhi la ka zaŋ na tɔhi adaashi ɛhɛn so like a ni daa yɛ yɛla a yɛtɔɣa nim maa zaa ha. Amaa ka yiŋ rahima ni nyɛ adaashi shɛli maa ŋɔ ka chɛ yiŋ rahima nyɛla adaashi mari ti nyɛ din ka to bi daa kali kali lala niriba maa to a ni kali o gba zaa pahi ŋɔ bɛ kɔhi kɔhi kaman. Di bɛn yuugi di bɛn yuugi 3 and 4 maa ni yina Naawuni yi kɔni inshallah din yina. Ali Wanda saha maa zuɣu ni m-bala a kpalim kpaai yɛtɔɣa ni bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. To ni ku mali puhigu ni n-ti shɛba ban tabiri sɔŋdi ti. A bi puhi a bi puhi yiŋ mɛd mina ni mali taba. Ban tabiri sɔŋdi ti. Okay. Ayo a yiŋ mɛd a yɛri ninvuɣ so maa ŋun ŋuna ka tabi sɔŋ kaman ŋuni n-ku nyɛ ma. Okay. A ni kuli nya ka o be shɛli polo n gba zaa be nimaani. Di zuɣu m-bala di ŋun ŋuna. Naawuni chɛli ti. Okay. A bi puhi a paɣa puuni maa. M puhiri m ma. Ni ŋuni? Nim zaaha. Ni ŋuni? A paɣa puulani maa be? M puhiri Bariya. Okay. M paɣa m-bala maa m puhiri o. Okay. Mr. Ibu saha maa zuɣu ni a kpalim kpaai yɛltɔɣa. M puhiri sokam ŋun dari Dagbanli films ka mi so Ibu Konko film, Dagbanli films zaaha. Ka puhiri Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba zaaha, ka puhiri diɛma ni a be kpɛŋ ŋɔ. Aji Kaafi. Aminu Zujuŋ be kpɛŋ ŋɔ, Sahad be kpɛŋ ŋɔ. So n ku puhiri ban ku ʒiya ŋɔ maa zaa. N puhiri Offset One, ka puhiri guy maa. N producer. N puhiri Basit, n puhiri ka puhiri Firdaus. Ka puhiri eh a di yɛn ni girl maa ŋun lee laɣiri o DJ bo ŋun daa be offset la eh ŋun daa be drop the mic la DJ DJ girl maa n puhiri o gba zaa ka puhiri n gba zaa girl m mini o n kana kpɛŋ ŋɔ eh. Okay, di ku gbaai ma n tiɛha program maa di ni start mani n ŋmɛ first so mani na gbubi title Mr. Ibu suuli ka chɛ ma so mani di nɔhiri lan tabili o di ka zaŋ di na ti tam lan di Naawuni yiko m mali lan n tiri o n gba puhiri m ma ni n daŋ maa zaaha m biɛni nim biɛni ni n tizɔhi ni Alhaji Dandawa o paɣa daa kani Naawuni zum o nam bɔɣu ni daŋ maa zaaha m puhiri ba. Okay, ti paɣiya pam Mr. Ibu mini. Ɛhɛn, a bɔri kasɛt maa Di be cassette stores maa zaa amaa a bɔri li ni a dali saali bee a dali nuu ni. Di be Nasara Production ni Mr. Ibu store be eh Sankpaɣila station. A be moli tii hoo? Eh n be moli tii eh n be moli ti di ti tii nim maa n be moli li amaa a bɔri li di be ti sani maa eh amaa n be n be n yɛli di yɛltɔɣa ʒiduli maa mini binyɛra maa no n be n yɛli di yɛltɔɣa di di maa a lahi bɔri cassette maa di be n store la n be Lamashɛɣu a daa ku mi eh bɛ ni daa kariti bɛ ni daa ŋmɛ n kariti shɛli polo la. Ti tirisi tooni bela ti ʒini nimaani, ti lahi be nimaani. Ni ŋun kam kɔhiri kasɛt, a ni nya li nimaani. A mi dali lihi ka mali pahigu bee bɔhigu, namba shɛli be di zuɣu, a ni tooi boli na. Ok. Ti paɣiya pam Mister Ibu n-ti tabili Ali Wanda ni bɛ nya saha shɛli kpɛna ka ti ti zamzam m-ba Saaje yɛltɔɣa n-zaŋ ti ya ni di anfaani ŋɔ maa. Lala sinii ŋɔ maa Di nyɛla din kpe daa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun zaasa a ni ku mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa a ni nyɛla ŋun yɛn nyɛ nimaani. Ti ni deei lala sinii maa taachi. Taachi maa nyaaŋa ka ti ni deei labina. Ti nyɛla ban yɛn zaŋ asafihili zaŋ tin ya. Niriba ayi shɛli nyɛla ban yɛn kpɛna lala niriba ŋɔ maa n-tɛha o bi kpɛna zuŋɔ ŋuna sheeri ko dam. Mm-mm. To. Ok, chaŋ na reserve lala yuli maa. Firdaus n-ti pahi the CEO of Manifest Studio ŋuni n-nyɛ Sahadu. Bɛ nyɛla ban yɛn kpɛna ka ti ti zaŋ sakinjia maa zaŋ ti di chaŋ shɛli ti ni labina taachi ŋɔ nyaaŋa. Ka m bɔri ni n chɛ ka a baŋ n nyɛla bundaan karili ya ŋɔ zaa ha. Bɛ ni yɛn. Shɛli ŋɔ, ninkurigu ŋun bi mi ni guli be o noli ni ku baŋ li n-nyɛ ninkura ni daa be biɛhigu ni shɛm. Ka Naawuni daa larigi Mister Ibu bɛ ni, o daa zalila o zaligu ni nir ŋun ba buŋa, o ku tooi wuhi ni o ku wum buŋ bimfom nyom o ni daa gbibi o ninkur tab ŋɔ shɛm m-bala. O yidan paɣaba salam aleikum. Aleikum salamu. Yaha ka a so ti zali maa kpahiri ka o yina. Yaha a baɣaya hali ka dundoli ti ŋmɛra. Tini n tin daa gari a duŋɔ bɔ ka a mi niŋdi ŋɔ. A nya ʒili tɔɣa waka ira bara wɔ. Bunsi ka dira gba. A nyɛ ya nasa paɣa ya o nyɔla kpaligu a da mi paɣa o nyɔ zilimbo man paɣa mi o mihimi. Hip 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 hip. Ka hali o yi zali o zaligu ka so yiɣisili, o ni dahindi lan yiŋa. Tɔ ma yaa la mi yi pun ka ba a daangbee, a ʒimi ni lala ka a di pun bɔri li. Sinii shɛli din tu ni a ti zaɣa m-bala. Ayɛɛi zaɣisi! Wajira vambali baaji marimari a di bolila Akufu yuli da kani waɣira kpa taba da kani naanzu buɣi nyiri ku be yuma ni yɛn zaŋ li ka di nyɛligi n-tam di ka a nyɛli. Me nah need no funny enough to waste my time. I am who I am, so me still keep shine. Yɛm sheegi zuŋɔ m-bɔrimi ni a understand. Bɔ ka n niŋ a? Ban kuli ʒiya ŋɔ ka n yi dan ti laɣim. Today you will see. Abewa, abewa yɛlima na Naawuni. Ŋun ka ti shɛ shɛm maa. Ŋun bala nyɛro. Nasa, shut the koro. Ŋun lubisi gbuna maa. Are you stupid? Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Haji Juma m-be Ataya be. On your number one comedy show in the north, comedy maa saha m-pa ka ti pa paai ŋɔ maa, asafihili maa saha m-pa bala yaa. Di zuɣu mali ya ʒini ka ti yaa nya zuŋɔ din yɛn chaŋ shɛm. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti yaa niŋ ka tari ka zoosimnima ayi kpɛna ni ti ti daa ba nya nya bɛ ni mi tab shɛm. Din ka ti ni yɛn kpuɣi tuuli pɔi second round maa ka ti zaŋ ba chaŋ ka bɛ ti leei fansi gada mini makaasiyo ka ti nya ŋun mi yila gari o kpee. Di yi nyɛ zogbeli polo nim ŋɔ ka di yi nyɛ zango nim maa ti ni lahi nya. Yi marhabi. Ka wula wari mala mi yɔ? Ka che Fidaus ni muɣi muɣi o maŋ shɛm ŋɔ. Fidaus fo niŋ ka a yina? Fidaus yim na ka kpaɣi yili. Ka kpaɣi yili. Kai kere su. Saad fo niŋ ka a yina? O mɔfɔŋ. Mɔfɔŋ eh Tamale zaa mɔfɔŋ suli. Oh okay. No ka Tamale zaa ka kpaɣili n-nyɛ Tamale. Ka kpaɣili ŋun ni kani Tamale kani. Okay so ka kpaɣili niri mini mɔfɔŋ m-bala ŋɔ. So first eh ti ni yɛn chami ka Saad eh m producer zaŋ Saad ye a yi yi ka ti bɔhi a zo maa bɔhi shɛŋa a yi labina ka ti bɔhi gba zaa nya ka ti nya nya yi labisibu din pa taba. Di zuɣu ti ni deegi a safihili video of the week din nyaaŋa m mini Fidos pɔhi ni yooi taba. Ti deegi a safeeli viidiyo ŋmaa maa ka labina pumpɔŋɔ ka ti pay mali shili kpe waa maa maŋmaŋli. Filos a niŋ shili? N niŋ shili. No, a lɔŋ maa ni be tiŋ shɛm maa m bi tɛhi ni a niŋ shili. N niŋ shili chɛ a so ʒiya. A niŋ shili? N niŋ shili. Ok, to ti chɛma. A tuuli bɔhigu, Saad yili yurili nyɛla din sani. Saad ni yuri yili shɛli ku nyɛla a ni kana ti lihi ŋun bɔŋɔ Fans Gada mali o yili pala maa puuni shɛli ka o fiili. Di din sani. Yila maa wula ka yɛn boli di puuni o kalila niriba o kali niriba pam di puuni yɛlimaŋli zahinli. Ok so zahinli so let's go bɔhigu din pahiri ayi Saad wula girls shape ka o fiili is it wula kaman o paɣaba o favourite nyɛla din sani paɣaba puuni ban bara ban kɔɣisi ban muha ban sabigi banim nyɛ o favourite. Ok Saad o favourite n mini o ni ku beni ni tooi mi ka Saad fiili so ŋun kɔɣisi ka mali ka o kpe ni mo ka di beni beni ka biɛhi ŋɔ ni tooi beni ka o banim ka Saad nyɛ. Ok so ti chaŋ din paya bɔyi tiri Saad suhupiɛlli biɛhigu puuni. Siya sɔmi. O chɛ a so ʒiya di ku nyɛ shɛli kam nyin zaŋ jɛli. Saad binshɛɣu din ku tiri Saad suhu hali Saad suhu ni saɣim ka wula ka o ti ku nyɛ paɣa o suhu yɛn maami. Ka o ti nyɛ paɣa. Paɣa. Kaman o nimbili pali paɣa bee bee o ʒi paɣa kpe bedroom di din sani. Maa mi paɣaba bana n-ku nyɛ ti. Di din sani o nimbili pali paɣa bee o ʒi paɣa kpe bedroom. No o nimbili ni ti ku pali o suhu ni ku saɣim ka o nimbili ti ku pali paɣa. Ok ok din din paya bee din pahiri anahi a yɛn zaŋ saɣiri ŋmahindi binkɔbigu binkɔbigu ŋun ka a yɛn zaŋ N tiɛha saɣiri o yɛn bemi ka jɛm kuno maa. Jɛm kuno. Ok. Ok. Kpaliŋkpaa din lahi nyɛ bɔhigu din pahiri anu saɣiri yi ti bi tumdi tuma bɔ ka o niŋda? O gbihirimi. O gbihirimi. Ok. A ni ku boli o ka kana o studio ka o kana ti niŋdi o domi gbihira. Ok. So bɔhisi anu ka ti zaŋ sɔŋ maa ti ni lan deegi a safeeli video ŋmaa. Din nyaaŋa Saad ni kpɛna ka ti pa zaŋ last one maa zaŋ tin ya di chaŋ shɛli ti ni labina. Ni paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa n-tiɛha ti ni pa paai saha shɛli ŋɔ Saad gba nyɛla ŋun kpɛra ka ti yɛn lab o gba sani ti buhi bɔhisi maa n-nya nya o labisibu mini o yikpɛrila maa labisibu maa din pa taba. Saad, a niŋ shili? A niŋ shili? Ai, a ye ŋɔ ni do tiŋ shɛm ŋɔ a deei tabili a niŋ shili. Ok, so a tuuli bɔhigu yili din sani nyɛ a yili yurili a favourite song nyɛla dini? Artist kam bee? A favourite all. All artists. Eh, a favourite song ku nyɛla dini? Eh, mo galisiya amaa n kom piila dibayi ko. Ku pii n zaɣ yini ka ti bɔri. Zaɣ yini? Eh. Gadam yila ka n piili. O yili dini? Eh, n daa yi tooi ŋmɛrili n tuhi pam. Zahinli. Zahinli. Eh. Okay. Eh, let's see. Din pahiri ayi girl banim ka a chɛki kamani girls puuni a favourite nyɛla dini? Wuhi. Bani ka a chɛki? Ban nyaangi polo mali nimdi ban ka n tooi chɛki paa. No, n na bi gbaai. Ŋun mali gbuna. Ah, okay. So gbuna nim ka a chɛki. Okay. Saa bɔhigu din paya bɔyi tira suhupiɛlli biɛhigu ni. Suhupiɛlli. Gbaai bolli amaa a mi li. A nuu ka yɛtɔɣa maa ni. What makes you happy? Bɔyi tira suhupiɛlli biɛhigu ni. Di puli maa yɔ. So a ka binshaɣu din tira suhupiɛlli biɛhigu puuni. Saad bia yɛn zaŋ ŋmahindi binkɔbigu binkɔbigu ŋun ka bɛ yɛn zaŋ saad ŋmahindi kaman a biɛhigu yɛn be ka binkɔbigu binkɔbigu ŋɔ biɛhigu ka a yɛn be. Bindeembili ŋun lee gbihiri pam pam maa. Viɣu. Viɣu. O viɣu. Ok. A kpalim kpaa bɔhigu saɣiri yi ti bi tumdi tuma bɔ ka o niŋda? Di zala yɛla ayi. Yi ti bi yi ti ka studio. Ma tuma shee m-bala. So a ti a ti ku bi tumda. N be duu gbihira. Bee bee ka n go fon biɛla. Okay, so pumpɔŋɔ Sal, a niŋ shili ni a deei results maa. Okay. Okay, tuuli ti bɔhi Fidos. Ti bohim ya a yili yurili nyɛla din ŋɔya ni fansi gadam zahinli which is correct. Congratulations. Ka ti bohi bɔhi shɛli din paya ni girls puuni ba niŋ ka a fiili ka o yɛli ti niŋ ban mali gbuna which is also correct a nyɛli gba zaa ka ti bohi o ya bin boyi n tira suhupiɛlli biɛhigu ni ka o yɛli ti ni a nini yi ti nyɛ paɣa ka a mi yɛli ni binshaɣu bi paligiri a suhu so nimaani maa a nyɛli wrong ka ti bohi o Ye ti yɛn n zaŋ a biɛhigu ŋmahindi binkɔbigu binkɔbigu ŋɔ ni ka di yɛn zaŋ a biɛhigu ŋmahindi ka o yɛli ti ni jɛnkunu ka a yɛli ti ni viɣu so nimaani maa a bi nyɛli correct kpalim kpaa ti ni booi shɛli nyɛla saha di ti bi tumdi tuma bɔ ka o niŋda ka o yɛli ti ni saha di ti bi tumdi tuma ni o gbihirimi ka a gba nyɛli correct so out of five five maa puuni bi nyɛla three correct unfortunately ka nyɛ two wrong but all the same more than 50 percent n bala so congratulations di wuhiya ni yi mi tabi viɛnyɛliŋga yi nyɛ 50 percent but before ka ti chaŋ. kpalim kpaa round maa ni. Yes, quick one. Quick one ka ka ti na kuli ti na kuli n-zaŋ ti. Eh, di yi niŋ ka di nyɛla a ni lihi shɛm ŋɔ maa bee segment shɛli ti ni zaŋ ti a ŋɔ maa, din dii niŋ kaman a malila a girl bee a paɣa bee a zo sumo ka yi mi tab viɛnyɛliŋga pam. Yi ni kuli bɔri ni yi niŋ shɛm zaasa nyɛla yi chɛ ka m mini yi mini m producer puha yooi taba o ni ti yɛli soli ka yi gba zaasa kpɛna. O namba nyɛla din pa screen maa zuɣu Naawuni gaafara. Yi mini o puha yi yooi taba o nyɛla ŋun yɛn tin ya chance ka yi gba zaasa kpɛna ka ti nya nya how well ka yi mi taba. So din kuli nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa. Yes, ti zaŋ first segment maa na ti luhi ka yɛn kpe second one maa ni. So let's see second one maa yi niŋ shɛli ka baa yi shili bia. Because second one maa di pa yɛn nyɛla competition yi sunsuuni. Eh, competition maa mi yɛn nyɛla yila competition. Ti yɛn ŋmɛla yila bahi ka yino yili o yiinda di yɛn paai la luɣu shɛli ka ti puɣisi li ka ŋun na yili chaŋ ka salo di ti shɛhira o di o yila maa viɛnyɛliŋga. Yi niŋ shɛli? Ti niŋ shɛli. Fidos, tuuli yila maa nyɛla din chani a sani. So a yi niŋ shɛli, a yilli m-bɔŋɔ, ti chama, yili doli li. Nti yɛli m ba, ninsal mini yi naani ŋun chanila kaara ka ya ʒi o, o chanila ka ya ʒi o, n mi ku wum li. A zindu, zindu, zom yom yom. Nti yɛli m ba, ninsal ŋun yi naani ŋun chanila kaara ka ya ʒi o, o chanila ka ya ʒi o, n mi ku wum li. Aba! Ŋɔ maa ŋuna zaŋ ti m maŋ pam. Yɛlimo niŋ di chaŋ o Ti chama. O bi taali shɛli zuɣu ka bɛ booni o o yi tom birigi so ka o tuui o kaya kaya o ni bi taali shɛli zuɣu ka bɛ booni o m ba salifu yiŋ yaa dami Di bi chaŋ jampibu noli a yɛn jampimi ku yili maa so di bi chaŋ nyɛ na kɔŋ point maa nimaani okay Saa daa niŋ shɛli pam. A tuuli yilli m-bɔŋɔ ti cham. Okay. Oh. Ayo. Eh? Ah, dunia. Abu ya. No, di bi nyaŋ a tɔɣu maa. O luya ka gba ka ti lu boɣali maa ni. So tin da ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna so na ka point yi zaa na nyɛla ban lusi. Fidos, a niŋ shili ni a chaŋ a N niŋ shili, n niŋ shili. To dolli. Eh? Sirigim gbunni, sirigima. Eh? Sirigim gbunni, sirigima. Eh. Casanova. Get them Casanova. Okay. Sister, eh? Kaula, eh? Ka saha ka n chɛ ka shape, eh? Sister, eh? Kaula, eh? Ka saha ka n chɛ ka body. A ni saɣi n naan zaŋ lɛbi girl. A viɛli pam a yima a viɛli pam wula a yim na Madina. Man ka bi booni Fidaw laɣiri n kuli ma. Ni o chaŋ ni o chaŋ Saad daamu ŋɔ daamu ŋɔ ti chama. Ti chama. Maka seal. Boy. Anyi kan Tizzle, See, keep me see. going. It's unfortunate kama kama papa kanye boy. Ma no room the vibes. Ka Ba no room the Ok, din tooi nyɛla man chiri ma maa ti labi kpuɣili. Ti labi kpuɣili. Tizzle, See, keep me see. going. It's unfortunate kama kama papa kanye boy. Ma no Doli aba. Nyɛma i ti score 0-0. So ti bi nya point ŋɔ. Yila dibaayi down the lane ka so na bi nya hali 1 point. Okay. Fidos, ti chama. Ŋuna aba koko. Oh no. Oh no no no. no, oh no. Mama, mama, oh no. Aisha ni kumda, mani yɛra ŋɔ doo jɛnda, m mi na yuli ŋɔ di yuuya, ti mi na bi niŋdi amiliya, ka niriba mali niŋ ka binshɛɣu, ka zaŋ ma leegi bi shinshɛɣu, daɣiri kam di barila n zugu. Ka mi fo domin ka n yubu. O yi fara ti ka doo baa yɛli o lan chɛŋ gba. Filos di saɣaya one point a diya a diya a diya a diya a diya a diya a nyɛ one point sad pumpɔŋ ti pun kam na a gba sani a gba one point ti chɛŋ. Ti chɛŋ. Yɛla muɣiri noli ka di ku tooi yɛli a na chaŋ to ka yɛla muɣiri noli ka ku tooi yɛli ok so as it stands 1-0 maa na bala yi mi zaa ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ di pa chɛya n-yɛmi yili gaŋgaŋ how prepared are you di chɛya yɛmi yili gaŋgaŋa a bi tooi win o lala yili gaŋ maa ok Fidos okay a last track ti chɛŋ Eh? I'm living good. It's a funny fool. Very rich, better of food. We living life, we living good. Very rich. If I die, if I have If I find, if I you, If I find Oh, I know. I do call it. Ma gba yi laa dini. Di mi nyaŋa mi. So n dini bala maa mi. Ŋuni tuni o mark ma wrong. Firoz, kumba maa. Eh, di lan yili kumba maa ni wumi kpɛla n gabi. Okay, Saad. Firoz ta opportunity na kill game maa ka di niŋ 1-1. Champions League n bala home and away iri n o home ka o di pumpɔŋ okay so let's go. Fidos n zaŋ li ta bonus yilinli ka di ka di bonus point mari nyɛma so n zaŋ to bonus. Eh? I've been hustling in the morning. In the wedding, cause the guy and the fee. And she, she fair. And me fair, and baby. Mommy, mo, giant so. Bedi wo, bedi ujwa. Ene bedi wo, bedi uja. E mami wo, mi wado. Wa to man gbari pun bi wumdi kambonsi ba lee ti baŋ a yilli viɛnyɛla bee a bi yili. So bonus maa ŋɔ ti yɛn chɛlimi ti viewers maa ka ban maŋmaŋ piigi whether bɛ ni zaŋ bonus point maa zaŋ pahi ba assistance whether ti zaŋ pahi bee ti bi zaŋ pahi a pun nyɛla ŋun kpuɣi di a shee maa. Congratulate ma. Na congratulate ma no winner. So ah Firas ashe ami ashe ami yila garo. Ah ma ado. So ka n baŋ ni kama ami yila. Yila nim maa bɛ tabi. Okay, so we'll give you last chance. Kiza piigi song of your choices n ti a cappella. So Firas tama yi shɛli a ni ku mini ka a gba ni tooi ku yili puɣili yɛlli ka ti nya. Oi. A gba ku pii yili shɛli n ku yili puɣili. Naawuni n gba zaŋ o gari ma. Ka zaŋ o mi gari ma. Na chɛ ka o pii ka ŋɔ yila No, na. Piiba yili dini. M ma yuri mi ka n suhu waa. Yɛn yi bi nya ni yɛlimaŋ mia, oi paɣa dede. A yɛli ma ni a jɛma ni yɛlimaŋ mia. To ka ŋun lee yɛn di ma shahara a yi bɔri paɣa ka o ja. Bɛ piri ban bɔrimi ni m mi na ʒini. N-chɛ ka bihi niŋ dunia ŋɔ ka a nyɛ bɛ ma ka n nyɛ bɛ baaba yaandi chaɣiri niŋ. M mi yuri mi ka n suhu yi wa. Bɛ nya ni yɛlimaŋ mia. Okay, on that note, ka ti pa chaŋ Saad gba sani. Saad yi shɛli a ni tooi ku yili puɣi ti chaŋ. Taali bo kam tuma ka a deei ma, din viɛlli kam zaa ti ti paai ma to yuli ma. N doo m-bala ka o duri ma. Ooh, eh, ka daala man yi tum din viɛla. Okay. Din be samli, din be samli n-yɔri ma, ooh, eh, so ni kana nyɛ a yɛlli, nyama man bɔrimi ka o tɔɣisi. Eh, eh, nyama o balimi la yoli, bɛ zuɣu yɛltɔɣa shɛli ti ku niŋda. Man ti yɛn baŋ n zuɣu ni ka bɛ yɛn zaŋ li ʒili. Ok, a gba luhi puɣili ti ku yɛn zaŋmi ti a. Di mini a kpahi bɔɣili maa zaa bɛ ok a kpaŋ a maŋa. That's ok. Fidos, bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Tuuli Asafeli saha best manager maa maŋmaŋ ŋun na ku tu ni zaŋ puhigu maa zaŋ ti. Ba shɛba yɛli ni ni yi daŋ maa ni yi ku ʒila yila. Ah, ti daŋ o ti ni mi ti ni daŋ li zaa zaɣ musician shɛba ban yina maa zaa ti daŋ ni ka bɛ Because yina. a broda ni we dey smoke we dey high ti ni shɛra ti ni faanda. Oh no, la, last week maa ŋuna m bro daa tooi yili shɛŋa maa di ŋmanila di ŋmanila lala yila nim maa daa tomi paa. Okay. So din daa chɛ ka o tooi yili li laa maa ka chɛ a ni lihi Sharif Gali n ti pahi ba nim maa zaa ti yɛn dɔŋ li nim n ku bala maa. Ah, So okay. naa yili saabu n jira. Oh, okay. Di viɛli zaasa. Saad bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? N puhiri suŋ zaa ku kulila nyin dundɔŋ ni. Okay. N ya paɣa ka sa Naawuni zom o nambɔɣu. Amin. Ka labina n studio puuni n crew maa zaa n puhiri bɛ zaa n ba kpɛm gba zaa beni o nuu ni ka n be ka ku be mɔɣu faŋ maa n tiɛha o nuu ni ka n ku be o gba zaa Naawuni chɛl o tima ka naan lan labina Kulichiri films n puhiri bɛ gba Star films ka puhiri bɛ zaa n tiɛha ban ku nyɛ camera man ka be Tamale ŋɔ industry ŋɔ maa puuni maa n puhiri bɛ zaaha ka puhiri n doo Ayuba Nyɔnyɔnigu daana kpɛm na mini o sunsuuni amaa pumpɔŋɔ ŋuna problem shɛli lan kani Asabili a ni ku nyɛ kpɛma di simsi ni a bɔri bia nambɔɣu lala maa So a san o mali program a ni zooi nambɔɣu be dinni. Naawuni be suŋ ma o bi invite ma n di ku guhirimi ni o invite ma ka n kana ti surprise o ba o bi invite ma Di bi yaɣi di bi yaɣi ai din ka envelope maa na. Hey, ndo a a a puhi ya yu pam n ku bɔra ni a puhi. Okay. A di a na bi puhi ka N na bi puhi okay a gba zaŋ puhi ka ti O ni puhi ka n na bi puhi maa bɛ naan kari ma bahina ti yiŋa. So din ka n ku n suhi ka zaŋ lala puhigu maa puhi n puhiri ka kpaɣi zaa n kana ti yɛn dundɔŋ ni kpabili doo yili n ba kpɛm be nimaani n puhiri o ka gu kana m ma gbiɛɣiri bɛ ka kpaɣili maa yaha m masikina ka puhi ba ka puhi manager n puhiri Aminu Jamana n direct brother n kula n bala maa ka n kana n ti puhi nyini Samakusi ka puhiri ŋun kam be Tamale ka sapɔtiri Asafeli saha ti zaŋdi puhigu din gahim Ok, ti paɣiya pam, ti paɣiya pam. Zuŋɔ dabisili ŋɔ Saad o mini Firdaus bi damli ka a wum ŋɔ maa. N na ku teeri a gba bɔri ni a kana, a mini a paɣa, a mini a girl, a mini a zo sumo. Abdulbasit Kulichiri, producer zaŋ ti program ŋɔ. O namba nyɛla din pa screen maa zuɣu chɛ ka a mini o puhi a yooi taba. Polo yi beni o ni vi ka daaya shɛba ka yi kpɛna ka ti nya nya how well ka yi mi taba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ kpe ka saha yɛn saɣi ti ma. But of course n ku tooi chɛbisi ka bi puhi ka paɣa n producer Abdulbasit Kulichiri. O nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋ o maŋ pam ka chɛ ka program ŋɔ maa ka di mali yaa pam saha shɛli kam zaasa n ka ni yɛn puhi shɛm ni o crew maa zaasa nangban yinga. Offset Ayuba o nyɛla ninvuɣ so ŋun tabiri sɔŋda ni puhi ka paɣ o gba zaasa ni Hakim tabira. Hakim nyɛla ninvuɣ so ŋun sapɔtiri pam. Hakim yɛla ni n zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti o ma ban tamli o ma yuli maa but whatever be the case next week Monday ti nyɛla ŋun yɛn zaŋ puhiri suŋ maa zaŋ ti but Hakim tabiri nyɛla ni n zaŋ puhiri suŋ n zaŋ ti o ma. Ni lan puhi ka paɣi n kɔŋko sweetheart Sahada Jabili m-bala ka n lee laɣiri o ɛhɛn Dagbaŋ daa bi fɔŋ je bihi maa. Bɛ puuni sahara maa mani n-laɣiri so o ni puhi ka puɣi pam. Di yaa yi yiri ni ban kpalim kpalim maa ŋɔ. Diɛma naa ŋɔ ŋuna n ku lahi puhi o. Rashid One Way puhiri suŋ nyɛla din chani a sani ni sokam zaasa ŋun be Kulichiri Films kpe ka saha yɛn saɣi ti ti ka m bɔri ni a baŋ ni n yuli m-booni Abdul Somay Samakuse. Abdulbasit Kulichiri n-nyɛ m producer Nasara Z personal manager. Kpe ka mini ban ti tabili crew maa zaasa yɛn zani ka chɛbisi shee bakɔi shɛli din kanna. Piligu, I woman piligu, walaya an start to kugu, kugu, yeah, I woman piligu, I woman piligu, walaya an start to kugu, yeah yeah, an start to kugu, yeah yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligim o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligim o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi, chɛ ka a daadua be n zuɣu, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n looi takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi imaani, ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tumdi ŋɔ puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 million hali ninsal ku mali 25 million ka chaŋ ka di barigi ka o yɛli dini sa. N yi nya n zo maa, n yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. Ka o kpɛri yɛla ni, A kpɛri yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya buɣim ka ti lee nyɛ tab kpaya. Yɛlimaŋli, m ma dim wahala pam. Teacher Nusra Naawuni na barika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma ʒɛm. M bi yuri mi ka nintam paai n nina. Kaman pani kani ka cho biili. Ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli, ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli. N shikuru polo, a wahala. Bindirigu nyɛ n di a wahala. A ni yɛn taai binshɛɣu zuɣu maa, n kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali, daashɛli kam, to pumpɔŋɔ sani ka yɛn gbɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Maŋmaŋ pini, n Duuma ti ma pini, oh, maŋmaŋ pini, Kpiɔŋlana ti ma pini. Mama, 3 and 4.